di'ak ba alin sira hotu-hotu ne'ebé namkari iha Timor-Leste laran tomak. Porventura fiar katak imi hotu-hotu iha kondisaun ida ne'ebé mak saudavel de'it. Ha'u hanoin alin sira aprende buat barak ona husi manorin sira. Tanba ne'e, porventura mós fiar katak imi hotu-hotu kada ema iha ona matéria ida ne'ebé mak sai nu'udar imi-nia matéria favoritu. Loos ka lae? Tanba ne'e, mai ita bá asiste hamutuk matéria seluk tan liuhusi programa Eskola ba Uma. Ita agradese wa'in ba Maromak tanba ita kompleta ona ita-nia programa Eskola ba Uma ba períodu primeiru. Ha'u fiar katak alin estudante sira hotu akompaña programa Eskola ba Uma ho di'ak tebetebes, liuhusi apoiu inan-aman sira no mahein sira. I imi mós halo ona imi-nia servisu ba uma ho di'ak, tanba nune'e agora daudaun imi prontu atu tuir avaliasaun ikus husi programa Eskola ba Uma. Prontu ona? Introdusaun ba aprendizajen ohin. Ohin sei aprende hakalma an atu prontu aprende. No sei lee livru kona-ba vírus korona. Ita-nia letra ohin nian mak letra V. Ita sei tuir avaliasaun kona-ba matéria ne'ebé aprende durante programa Eskola ba Uma, inklui iha literasia Tetun, Portugés no Matemátika. No mós halo esperimentu siénsia nian ida kona-ba prevensaun ba vírus korona. Reflesaun. Molok atu hahú aprende lisaun ba loron ohin, ha'u sei lori imi hotu bá halo ezersísiu ki'ik ida. Ezersísiu ne'e nune'e. Primeiru, imi taka matan, tuur halo didi'ak, depois imi fó imi-nia konsentrasaun tomak ba iha imi-nia ain-fuan 10. Agora, imi estika imi-nia ain-fuan, husik. Estika ain-fuan, husik. Estika ain-fuan, husik. Hatete ba imi-nia an katak, ha'u prontu atu aprende buat barak ohin loron. Loke matan. Literasia Tetun. Ita lee hamutuk. Loron ida-ne'e hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Loron ida-ne'e hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Loron ida-ne'e hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Olá, alin sira hotu. Imi hotu di'ak ka lae? Hein katak imi hotu iha saúde ne'ebé di'ak. Tuirmai, hamutuk ho ha'u, Eva Barreto, iha sesaun Rona no Lee Istória. Ha'u hakarak konvida alin sira hotu mai ita bá rona no lee hamutuk istória ida ne'ebé famozu tebetebes iha mundu tomak. Istória ne'e ho ninia títulu Korona. Ema ne'ebé mak hakerek istória ne'e, nia naran Manuela Molina. Olá, ha'u mak vírus. Flu no inus-metin mak ha'u-nia primu sira. Ha'u-nia naran koronavírus. Ha'u gosta halo viajen no haksoit husi liman ida ba liman seluk atu dehan olá, seken. Ó rona tiha ona kona-ba ha'u? Loos ka lae? No saida mak ó sente bainhira rona ha'u-nia naran? Ida, ó hakmatek. Rua, konfuzaun. Tolu, preokupadu. Haat, kuriozu. Lima, hirus. No neen, ka triste. Koronavírus, saida mak ó sente kona-ba ha'u? Ha'u bele komprende. Ha'u sei sente hanesan ho ó. Se ó iha surat-tahan ida, dezeñu oin ida hodi hatudu ó-nia sentimentu kona-ba ha'u. Dala ruma, ema boot sira preokupadu bainhira sira lee iha jornál ka haree ha'u iha televizaun. Maibé, ha'u sei esplika ba imi kona-ba ha'u-nia an rasik atu imi bele komprende. Bainhira ha'u mai vizita, ha'u sei halo imi dada iis araska, isin-manas no me'ar. Maibé, ha'u sei la hela kleur iha ema. No kuaze ema barak maka di'ak fali. Hanesan mós ho wainhira imi-nia ain-tuur kanek no di'ak rasik fali. Adeus. Lalika preokupa, hakerek ema boot sira ne'ebé tau matan ba imi ne'e nia naran. sira sei halo imi seguru. No imi bele ajuda liuhusi fase imi-nia liman ho sabaun no bee ho kanta múzika. Imi bele kanta imi-nia múzika favoritu, múzika aniversáriu ka múzika alfabetu nian. Bele mós imi uza sabaun-been ho baze alkohol ka hand sanitizer hodi hamoos imi-nia liman no husik to'o maran ho sura 1 to'o 10. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Wainhira imi-nia liman maran ona, imi bele fila fali ba halimar. Hore! Se imi halo tuir etapa sira-ne'e, ha'u sei la bá vizita imi. Tá, adeus! Olá, alin sira. Ohin alin sira rona ona istória kona-ba livru Corona. Loos ka lae? Agora ha'u iha pergunta balu atu husu ba alin sira. Atu prevene Corona atu mai vizita iha alin sira-nia uma, saida maka alin sira presiza halo? Ha'u, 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 ha'u. Alin sira hanoin? Ha'u, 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 ha'u. Sin. Alin sira presiza hakmatek iha uma. Tenke fase liman beibeik. Maibé la'ós fase liman de'it, tenke uza sabaun. Depois saida tan, alin sira? Koko atu la halimar hamutuk ho kolega sira iha tempu agora. Ikusliu, ha'u hakarak husu alin sira atu halo dezeñu simples ida kona-ba coronavirus iha alin sira-nia uma. Halo atu hanesan uitoan ho livru istória ne'ebé ohin alin sira rona. No keta haluha, alin sira, fase liman beibeik ho sabaun. Adeus! Tempu fonétiku. Alin sira, ita-nia letra ba ohin loron maka letra V, son V. Mai ita hotu aprende son. Ohin loron, letra V. Oinsá hakerek letra V? V boot. V ki'ik. Oinsá halo son ba letra V? Nehan leten iha ibun tutun kraik hasai anin halo nakdedar. Liafuan saida mak hahú ho letra V? Vestidu. Estidu. Vestidu. Viola. Iola. Viola. Mai ita buka letra V, son V, iha livru Corona. Alin sira bele haree iha pájina ida-ne'e? Iha pájina tuirmai. No pájina ida-ne'e tan? Matenek loos, alin sira. Saida mak hahú ho letra V? Vestidu, ventuña, varanda. Agora, ita tau son sira hamutuk atu forma liafuan ne'ebé uza letra V. V, A, Z, U, V, A, Z, U. Vazu. V, I, O, L, A. V, I, O, L, A. Viola. V mós bele hetan iha liafuan nia klaran. P, O, V, U. P, O, V, U. Povu. Parabéns, soletra kapás loos. Ida-ne'e mak ita-nia letra ba ohin loron. Letra V, son V. Tempu gramátika. Bondia, alin sira, no benvindu fali mai programa Gramátika Tetun. Programa ida-ne'e mak ikus husi tinan eskolár 2020, períodu ida. Espera katak iha eskola hamutuk ho manorin, no mós liuhusi programa ida-ne'e, alin sira bele aprende buat barak no sei prontu atu tama ba períodu daruak nian. Tanba ohin mak loron ikus husi períodu dahuluk nian, ita sei halo revizaun ba matéria, no ha'u sei fó sai ezersísiu balu atu alin sira bele hakerek iha kadernu. Uluk nanain, ita hahú ho revizaun. Ita haree took ita-nia ai-hun liafuan hodi ajuda ita atu haree saida mak ita aprende ona. Ha'u fiar katak alin sira mós aprende buat sira seluk durante fulan rua ho balu iha eskola. Maibé ha'u sei revee buat ne'ebé ita aprende iha ne'e. Primeiru, ita teste soe letra. Ha'u sei fó sai liafuan balu ho neineik, no alin sira tenke hakerek iha kadernu. Labele husu ajuda. Koko atu halo mesak. Alin sira prontu ona? Asu. A, S, U. Asu. Uma. U, M, A. Uma. Fahi. F, A, H, I. Fahi. Feto. F, E, T, O. Feto. Bibi. B, I, B, I. Bibi. Faru. F, A, R, U. Faru. Dihi. D, I, H, I. Dihi. Tasi. T, A, S, I. Tasi. Han. H, A, N. Han. Aban. A, B, A, N. Aban. Agora ha'u sei fó sai tan, maibé liafuan sira-ne'e sei susar uitoan. Se la konsege, lalika preokupa. Koko halo mesak tuir alin sira-nia abilidade. Pateka. Janela. Balada. Katana. Manduku. Di'ak alin sira, falta teste rua tan. Primeiru, sei haree liafuan balu no alin sira identifika katak liafuan sira-ne'e mak saida. Liafuan naran ka substantivu, liafuan asaun ka verbu, liafuan deskreve ka adjetivu, pronome ka liafuan ligasaun. Bele tau númeru ida to'o lima iha kadernu, no bele hakerek nia resposta iha alin sira-nia kadernu. Han. Ana. No. Imi. Boot. Matenek loos, alin sira. No ikus, ha'u sei fó fraze tolu ba alin sira. Fraze sira-ne'e sei iha sala balu. No ha'u presiza alin sira-nia tulun atu korrije fraze ne'e. Alin sira bele koko ka? Ha'u fiar katak alin sira bele. Ai-funan ne'e kór azúl. Ahi han uma. Sé mak haree ha'u-nia livru? Tansá la gosta dosi, rebusadu no xokolate? Di'ak alin sira, parabéns! Teste ki'ikoan ne'e hotu ona. Halo favór keta haluha, rai hela didi'ak alin sira-nia kadernu, no hatudu ba manorin bainhira alin sira fila ba eskola. Obrigadu barak ba servisu di'ak durante semana rua ho balu. Ha'u kontente tebes bele fahe tempu ho alin sira. Adeus! Tempu Português. Mimi e o Mundo das Letras. I, E, O, U, Z, W. Como foi o teu dia? O meu foi fantástico. Hoje fizemos revisão sobre algumas coisas especiais relacionadas com o mundo das letras. Bem, tudo começou pela manhã. A professora abriu o livro Português Meu e leu primeiro umas palavras que não estavam completas. Círculo, boné, zero, windsurf, avó, baú. Depois, pediu-nos para preenchermos nos nossos cadernos as palavrinhas que ouvimos. Não foi nada difícil. Círculo, escrevemos com um I e com um acento. Boné, com um E e um acento. Zero, escreve-se com Z no início. Windsurf com um W. Avó, com um O e um acento. E a palavra baú escreve-se com um U e um acento no final para lermos com mais força. Gostei muito desta aula, pois consegui pôr em prática o que já aprendi sobre as letras. Estou a morrer de curiosidade para saber o que vou aprender amanhã. Realmente, o mundo das letras é um mundo muito interessante. Meninos e meninas, hoje vamos avaliar o vosso conhecimento. Ficaram curiosos? Não vai ser difícil. Já têm o vosso caderno e lápis na mão? Agora vão traduzir para tétum as palavras que vão ouvir. Ora, ouçam com atenção. Cão. Formiga. Escrever. Pau. Água. Conseguiram? Boa! Agora, leiam as seguintes palavras e escrevam-nas em tétum. Quando voltarem para a escola, entregam a tradução ao vosso professor. Foi um prazer estar convosco mais uma vez. Adeus e até amanhã! Tempu Matemátika. Bondia, alin sira, no benvindu ba parte matemátika ikus husi Eskola ba Uma ba períodu dahuluk. Hamutuk ho ha'u Carmen, hakarak agradese alin sira hotu nia partisipasaun no servisu durante períodu ida-ne'e. Lalika stress kona-ba avaliasaun ida-ne'e. Bainhira halo avaliasaun, la'ós atu fó nota di'ak ka la di'ak. Maibé, atu bainhira fila ba eskola, manorin sira bele hatene mais ou menus imi komprende saida, no saida mak nia tenke hanorin tan. Nune'e, lalika ta'uk. Durante programa ne'e, ha'u sei fó tempu ba alin sira mesak ka ho ajuda husi amá, apá, biin ka maun, atu kopia pergunta sira husi ekran. Hafoin programa remata, halo favór tuur didi'ak no rezolve problema sira. Primeiru, ha'u sei fó sai ilas balu, no alin sira hakerek númeru sasán hira mak haree. Alin sira haree kopu hira? Alin sira haree asu hira? Alin sira haree kanuru hira? Agora, ha'u sei fó sai númeru balu no hakarak alin sira tau iha koluna ne'ebé loos, tuir atus, nulu no unidade. Agora, tuirmai imi sei haree problema adisaun balu. No ha'u hakarak imi hakerek iha kadernu no rezolve tuir maneira ne'ebé aprende tiha ona. Agora, ha'u hakarak alin sira haree númeru sira tuirmai, no hakerek ho liafuan ninia naran ho lian Tetun. No agora, halo favór alin sira haree númeru sira tuirmai, no hakerek sira-nia naran ho lian Portugés. Tuirmai, alin sira sei haree figura balun no identifika se figura semellante ka lae. No ikus, ita sei haree sólidu jeométriku sira. Halo favór, identifika ninia naran no sura ninia ninin ka fase sira hira, ninia ninin ka aresta sira hira, no ninia pontu sikun ka vértise sira hira. Di'ak alin sira, avaliasaun hotu ona. Espera katak imi hakerek ona pergunta sira. No hafoin programa Eskola ba Uma remata, alin sira bele rezolve problema sira. Halo favór keta husu ajuda. Se la hatene, la iha buat ida. Manorin tenke hatene saida mak hatene no saida lae. Obrigadu barak no halo favór hela seguru no hakmatek iha uma to'o períodu oin mai. Adeus. Siénsia. Loron di'ak alin sira. Ha'u fiar katak alin sira rona beibeik ona informasaun no mensajen husi Ministériu da Edukasaun no mós Ministériu Saúde iha televizaun kona-ba importánsia fase liman ho sabaun atu bele prevene ita husi moras COVID-19. Entaun, ohin loron, ha'u sei hatudu esperimentu simples kona-ba oinsá importánsia husi fase liman atu bele prevene ita husi moras COVID-19 nian. Mai ita halo esperimentu hamutuk. Atu halo esperimentu ida-ne'e, ita iha sasán sira mak hanesan tuirmai ne'e: ita iha sabaun, ita iha bikan rua, ita iha bee, ita iha ai-kanela. Agora, fó atensaun didi'ak no mai ita halo esperimentu ne'e hamutuk. Primeiru, ita fakar tiha bee uitoan iha bikan ida. Depois, sabaun, ita bele, ita tau sabaun iha bikan seluk ida, hanesan ne'e. Ita iha sabaun bikan ida, iha bikan seluk ita iha bee. Depois, ita loke ai-kanela. Depois, ita fakar ai-kanela ne'e iha bee. Agora alin sira, iha bikan ida ita iha sabaun, iha bikan seluk ita iha bee no mós ai-kanela. Ai-kanela ne'e reprezenta virus corona, ne'e reprezenta de'it, la'ós virus tebes nian. Reprezenta de'it virus corona. Wainhira ha'u la fase liman, virus ne'e iha bikan laran hela. No wainhira ha'u la fase liman, mak ha'u hatama liman iha laran, virus ne'e belit iha ha'u-nia liman. No bainhira ha'u tama ba ha'u-nia matan, inus ka ibun, virus ne'e bele tama ba ha'u-nia isin laran, no bele kauza moras. Maibé, se ha'u-nia liman ne'e moos, signifika katak ha'u fase liman ho sabaun, ita uza sabaun, fase liman, uza sabaun, no hatama ba virus ne'ebé ke iha, ne'e haree virus la besik ida, virus halai dook hotu. Ya. No la besik mai ha'u-nia liman, tanba ha'u-nia liman moos, tanba ha'u fase liman ho sabaun. Entaun, signifika katak, bainhira kuandu ita fase liman beibeik ho sabaun, ita-nia liman ne'e moos, no virus sei la besik ita, tanba ita-nia liman ne'e moos. Entaun, importante tebes, hanesan ha'u dehan katak, ita presiza halo tuir mensajen ka informasaun ne'ebé ke Ministériu Edukasaun no Ministériu Saúde hato'o, katak ita presiza fase liman beibeik atu bele prevene ita husi moras COVID-19. Entaun, ita-nia esperimentu ohin loron nian kona-ba oinsá importánsia husi fase liman beibeik ho sabaun atu bele prevene ita husi moras COVID-19 ninian. Importante tebes ba alin sira atu bele halo tuir mensajen husi Ministériu da Edukasaun, Ministériu da Saúde, kona-ba fase liman beibeik ho sabaun atu bele prevene ita husi moras COVID-19. Mak ne'e de'it, até aban. Obrigadu barak ba alin sira-nia partisipasaun iha programa Eskola ba Uma ba períodu dahuluk tinan eskolár 2020 nian. Keta haluha entrega kadernu ho servisu sira hotu ba manorin bainhira fila ba eskola, atu nia bele hatene ho loloos matéria ida ne'ebé hatene di'ak ona no ida ne'ebé nia presiza revee ho alin. Se presiza haree fali lista servisu ba uma husi programa sira-ne'e, bele buka iha aplikasaun Eskola ba Uma iha Google Play Store, iha Telemor, ka iha website timorleste.learningpassport.unicef. Se presiza ajuda ho matéria ruma, sempre bele bolu númeru 12100 hodi konsulta. Programa aban mak sei programa ikus ba períodu dahuluk. No keta haluha haree, tanba aban sei mai bainaka espesiál rua. Adeus, kuidadu an, no tuir regra ne'ebé Ministériu Saúde fó sai kona-ba prevensaun vírus corona. Alin doben sira, obrigadu barak tanba akompaña ona programa Eskola ba Uma edisaun ohin. Alin sira labele haluha: ida, hakmatek iha uma; rua, ajuda amá ho apá; tolu, estuda ho maun-alin sira; haat, fase liman beibeik ho sabaun; lima, hadomi malu iha uma. Labele haluha, akompaña nafatin programa Eskola ba Uma edisaun tuirmai ho ha'u Ventura Maia. Adeus!